sei. Ni raw se. Iem a na? Harsatna i nei ni. Nu! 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 Oh, iem a ta le, iem a ta? Ha? Iem le? Hung ro, hung ro, iem a ta le? Iem a le, boy? Iem a ta le? Bawite, iem harsatna i nei am le? I um a nu thu thuin um ro ka ti che naw am a ni? Nu, hieng hin iengtin am ka um a nu thei changin an ina mo ni thei chuong ka ta. Ka um a nu hi a rimsi taluo naw ding maw? Nu, infe tir el ta rawh. Ni lo ve, Bawite. Hi harsatna hi ei pal thlang ngei ngei ding a nih. La hi ni lo tawm ding ni. Hello, Doctor. Loicy, ka hmangaina che hi nunghak tlangvalin hmangaina naran ang ni sien la chu, drugs addict i ni ti ka hriet nia inthok khan maksan tang ka che. Um a nu, nunghak bawrsawm tak le drugs addict hi maw i hmangai tlat el chu? A ni thei nawh. Khawvel mihriem lai hin tu am a awi thei um an ta? I nu'n a mi hmu kha chu tlangval var tak hin invet ti bak i hlaw awm si naw a. Ni lo e, Loicy. Nunghak hmelṭha tak drugs zuna thamral ding le a thlarau hremhmuna fe el ding sansuoktu ding ka ni leiin ka nu'n a mi lo hmu phat le a naupa hi rawn kep elin ei thisen inluon ngei tih a mi lawmna dingin. Um a nu, i mi hmangaina hi a tak chu a ni si maw? Bawite, dei ti kha. Puon hi sil rawh. Table ding dang ka ti aw. Thuk sei hi zuk lo ding. E, a ṭha hi, lungngai ding a um nawh. A thawna lo sawt met ta. A taksa chau deu a nih. Damdawi ziek pek ka cheu a, lo infatel inla na lo. Aw. Yo. Lungngai ding um tak maw. Chun a damdawi fak kha kawlin la nei am aw? Aw, ka la kawl kei. Aw, chuong a ni chun iemani chen hnung, tuta inthawka iemani chen hnung chu maw, mum khat khat in pe ro. Aw, ni raw se, ni raw se. Ni raw se. Kan lawm taluo. Aw, ni mangṭha aw. Tho ro aw, tui lum ve. Poi naw, poi naw, khai sir ro. An la ro. Dawra damdawi ding la va lang ka ti aw. Lo um ro lai hin. Lo suk ṭhak naw ro. Loisi. Loisi. Loisi! Loisi! Loisi. Tulai i vang lawm lawm. Ka um a nu hung a, ka suok a mi phal naw a. A mi enkawl a, ina damdawi hai khawm ka mi phal naw a. Ye. Chuong chu maw. Ka va hmu nuom lawm lawm. Um a nu chu. Thaw ding a vang bawk an hmu ta si. An hmu ta maw. Um a nu, lo fe ro. Mi hrietthiem ro, ro, Loisi. Fe, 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 fe ro ti che naw maw. Bye, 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 bye. A nuom naw chu ti. E, e, e. Tho ro le, tho ro le, tho ro. Nang maw ka nu pa to. Le? Kono ka ti? Kono ka ti? Oi, za la ka um a nu ni kha. Za ro. Za la. John. Awan. Tawk nawk ro. He? Hi maw i u i ti chu? Aw. Bye, Zek. Hawh ro. Khaw na kita pa kha. Kui, kui, bei ro. A ni maw. Ta, ta lu. Khaw. Nang maw. Khaw. Nang maw. Lo, lo, ding a ni ti. Khaw mi. Kia mi lo ka ni kha. Khaw mi. Lo, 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 si, la tor. La tor. U John hi fe san el ta ro, lunginsiet takin a tuor zo ta naw ding a nih. No si le maw. Lo, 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 lo. Voi khat khawm. Hun lang pui ta naw ra. Kan that el ding a nih. Fe ro. Fe, fe, ka lungawi, ka lungawi lai lai hin fe vat ro. An naw chun chu chu. A rim in rim si ta lo ding a nih. It's really funny, Cap. It's Afghanistan animation. Monkey has fun. Great. Is that what they're doing in Arabia? How the hell should I know? All right. Somebody get me a VGR copy of this thing, and I'll copy the radio. U Manu, kei ka lei vong a nih, mi ngaidam rawh. All right. Ready for the photo shoot? I zun inzam ri ri te hin, rui anga mi zem vel i, rui lo ngai lai puon ang bangin, lam ang hung let lul ro. Singin lawi biethu hlan ve nang e. Singin lawi biethu hlan ve nang e. Ka zun inzam vel ri te chun, hrui ang lo zem che maw e. Tlang zarel thang lawi kara hin kan zawm thei lul si naw. Singin lawi biethu hlan ve ding chu. Singin lawi biethu hlan ve ding chu. Tlang zarel reng dawn lo tein, hmangai biethu min hlan la. Hmangaina in ka na a nih, ka phal thei lul naw che. Rui lo zuna i tham ral ding chu. Rui lo zuna i tham ral ding chu. Tlang zarel reng dawn zo lovin, runlum biethu kan hlan che. Hmangaina in mi lo pawm la, i chun le zo kara, senna uang meiin, rui lo ngai lo ten. Senna uang meiin, rui lo ngai lo ten. Thaw thei nawh. Try. Mercy. Mercy, hung ro le. Apple dawng chawi pek chen. U Manu, ka hringnun hi rukhuoiin kan hriet hlak a. Zan ka in thei ngai naw a. Ka hringnun hi zuk bo el ding ang hin ka hriet hlak a. An le, doctor i la ko nawk el ding a nih. Aw, aia, doctor an naw ka mamaw. Hremhmun hi ka ṭi a nih. Vawizan hin counselling i nuom? Aw. Hremhmun pumpel dan ding lampui chu hril ka che aw. Hello. Hello. Aw. Bawinu, in ṭha maw? Aw, kan ṭha e nu. Dam pei maw? Aw, kan dam. Aw, i u Manu kha te, veng ei tlei dingin an hmaw ta vel naw maw? Ka lan hmaw naw e nu. Ku hi vawizan Loisin a harsatna thu mi hril a maw. Aw. Ku hi doctor panpui el ding a nih ka ti an le, hremhmuna fe an lau thu mi hril a maw. Aw. Ku hi Pathien thua inpawl tlangna nei ding kan ti lai tak a nih. Nang tu hi Pathienin Loisin pui dingin a hung dik tak che niin ka ring tak a nih. Hi. Takin lo enkawl ding ni aw. Aw, ni raw se nu. Nang khawm i ṭawngṭainain mi lo san zing la aw. Aw le, aw le, tu tin maw. Ka ṭawngṭaina hi ka lo hriet zing tak che. Aw, ni raw se. Nu, ka pu iem a chang pei? Ehe, khai, i pu hi maw. Hring ngaituona le kan dam sawk zo khawp hi ka ring ta naw ni ei maw nu. Hung thawk ding naw ni tawi. Aw. Dam takin lo hung ro. I ṭawngṭaina in ṭha tak ka nei ti aw tawi. Aw. Ka mang. Mang ṭha ve. Ṭhalai tam tak hremhmun ṭitna chang hre lo tam tak an um a. Nang ruok chu vawizan hin hremhmun ṭitna chang dam i hriet a. Ei kuoma hin Pathien Thlarau um nawh ti thei ding a ni nawh. Pathien Thlarauin mi umpui tak zet a ni Loisi. Ka hringna hi a derthawng hlein ka hriet a. Zuk thi el dinga ringna ka nei hlak. Chuonga ka um pha chun hremhmun ṭitnain ka lungril a hung hluosip hlak. Ieng leia hremhmun hi i ṭi am a na? Hremhmun i fena ding san tak i hriet am? Drugs addict ka ni lei le ka nu thu ka awi naw leiin. Loisi, drugs addict i ni lei le i nu thu i awi naw leia hremhmun fe ding i ni nawh. An leh iem hremhmun ka fena ding san? Loisi, nang le nang suol in ti hle ni maw? Ka suol an nuom. Nang le nang suol in ti nekin Pathienin suol a tina che hi i hriet a poimaw lem tlat a nih. Ka drugs ching leiin Pathienin suol a mi ti nuom. Ni lo ve Loisi. Kha kha chu maw, suol ra chau a ni kha. An leh, drugs hi suol ra chau a ni si chun, iem hremhmun ka fepuina ding san tak chu? Ṭha deuin lo ngai rawh, Loisi. Ṭha deuin lo ngai rawh. Adam ti hi mihriem tina a nih. Eden huona khan Pathienin fak lo ding thei ra a ti kha, sie le ṭha hrietna kha maw, mihriemin an lo fak ta leiin mihriem po po hi suol ei lo ni ta ni chu maw. Pathien hmaa ei lo bawsiet ta a, Pathien le inzawmna an chat ta a, suol bawia intang ei ni lem an ta chu. Kha lei tak kha a nih suol ei nina tak chu. Chu iem Adam le Evi thei ra fak khan kei a mi tuok puina, ka fak ni lo an thei ra kha? Hi laia Adam le Evi suolna, mihriem suolna kha, mihriem ei la ni pei leiin eini a khan suol kha um ta tlat a nih. Pathien ṭawngsie phur mihriemhai ni ta tlat a nih. I hriet thiem maw? Kha lei khan nangin i fak kher naw khawmin, nangin i lo kher naw khawmin, mihriem a mi thlatu Adam le Evi mihriem an ni ang bawkin eini khawm mihriem ei la ni pei a. Chuleiin chun mi suol ei ni el a nih. Chulei tak chun a ni hremhmun i fe ding. I hriet thiem maw? Tuta i drugs ching kha chu, drugs ngol vei nina tak kha chu suol ra chau a ni kha. U Manu, tuhin chu hremhmun ka fena ding san ka hriet chieng ta. Suol inhriet chieng hi mi tam takin harsa an ti hlak a nih. Hi lei hin nawm, kem an lut, an lut lel hlak a nih hi. Nang chu vawizan suol inhriet chieng a, a chanve ei zo ang an ta, Loisi. Lawm a um taluo. An leh, chuonga Pathienin suol a mi ti a ni si chun, iengtin am hremhmun pumpel thei ka ta? Vanram fena lampui mi hril rawh, ka hriet nuom a nih. Ṭha deuin lo ngai rawh, Loisi. Pathienin a Naupa Isu Krista mi pek a, ama chu suolna nei lo, thienghlim a nih. Rom sipaihai le khawvel mihaiin mi suol anga an ngaina san chu ei suolhai po po phur lei a nih. Ei suolhai po po phur leiin cross an hemde a, a thisen suok kha ei suolnahai po po inthlengfaina a lo ni zing a nih. Chu el chu dit tawk lovin thlana an phum a, thlana khan ei suolnahai po po phum hmangin a um a. Ni thum le zan thum a zal hnungin Pathienin hringna tharin a kei tho nawk a. Chu hringna thar ngei chu a nih Pathienin ei hringna dinga mi puong pek chu. Isu Krista hi ei aiawtu dinga Pathienin a ruot a ni leiin, Pathienin mi thienghlima a ngai a ni si chun, eini khawm mi thienghlim ei nih. thlatu Adam le Evi bawsietna leiin Pathienin suola a mi puong a, mithihai a mi ti a. Ei Lalpa Isu Krista tuorna zarin ngaidamin ei um ta a. Chu chu ringtu le pawmtuhai chun vanrama fe dinghai chu nang le kei a ngaidan ni lovin, Pathien mi ngaidan pei hi ei fe dan ding le ei um dan ding chu. U Manu, ka lawm taluo. Ka lawm taluo Lalpa. Hallelujah Lalpa, ka lawm taluo. Ṭawngṭaina nei tiu rawi si. Amen. Thingpui la van lum ka ti aw rawi si. Aya, ken van lum ka ti. Oh, khom, khom, ken van lum. A ngai naw lo. Song, Simte chu ka zu hmu le. An in ei zu en naw maw? Ka en a, a sunghai khawm an mi hril nuom a. An hril dan chun pasal nei a hoi. Jack. Hoi. Simte ka hmangai nei ṭha deuin i lo hril ding a ni aw. Jack! Jack! Jack!